Онно эмиэ дьэ Иван Старостин киириэхтээх, били манна соһуччу кыайыы буоллаҕына дьэ Когортан уларытар буолла. Сайыҥҥы десятки, сааскы десяткиҥэ сразу заявка оҥорор. Күн дьыл ааһан иһэр, Болуодьа күнэ-дьыла ааспыт да буолуон сөп. Манчаары буоллун, Саха эрэ чемпионатын буоллун, Владимир Никитин өрүү баар. Дьэрэ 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 ау! Хайа доҕор, уол олох утастыбат. Ты скоростная хайта хада Что сделаешь себе курдук? Арай ити илиитин ылан тугунан эрэ торуоһунан кэлгиэн эмистэҕинэ хайаһыа буолла. Взрыв ынырык. 1-0. 12 11 буолан турар. Ньаманнаах трюк бараары гынна ол кэнниттэн өссө Егор Баишев баар. Айсен Осипов биир кыайыылаах олорор. Дьэ, Таатталарга вопрос үөскээбит. Володя манна ылла. Бүгүҥҥэ быйыл даҕаны Никитин тоҕо килэ баарын көрдөрдө.